6 mis yn ôl cychwynodd y gwaith ym Mhentre Bychan Sgeiddiog rhyw 2 milltir i'r gogledd o Diddewi, lle roedd y diweddar Thomas James yn cynhyrchu clocsia, a hynny tan ganol y 1960au. Ers hynny bu'r gweithdy yn wag, a gadawyd popeth fwy neu lai yn union fel yr oedden nhw pan oedd Thomas James yn dal i weithio yno. Y llynedd cafodd yr amgueddfa Werin gynnig y gweithdy gan deulu Mr James a gwelwyd cyfle i lenwi bwlch pwysig yn adran crefftau gwledig San Fagan. Fel yma Gerallt Nash, curadur adeiladau'r amgueddfa, yn egluro. Pan welson yr adeilad yma tro gyntaf, o'n i'n eitha brwdfrydig i gweud y gwir. Ni'n cael cynnig adeiladau yn eitha amal yn San Fagan. Mae'r rhaid ni ystyried gyntaf, a dyma'r math o adeilad yn eisiau, ydy yn llanw rhyw fwlch yn ein casgliad ni. Mae gennym ni gweithdai eraill yn San Fagan, ond dim byd cwit fel yr un sydd fan hyn nawr. Ond hefyd oedd yn llanw y bwlch pwysig i ni yn ein casgliad ni, herwydd does dim gweithdy clocsiwr dan ni, ac yn wedi bod gennym ni clocsiwr ar y staff heb weithdy, wel oedd yn ateb yn gofynion ni i'r dim i gwir y gwir. A'r crefftwr hwnnw ydy Geraint Parfitt o'r Rhondda. Mae o wedi bod yn cynhyrchu clocsia yn y ffordd draddodiadol yn yr amgueddfa ers 5 mlynedd. Dim ond fi sydd yn gwneud y cyfan 100% y llaw. Mae yna foi arall lan yn Gogledd Cymru, ond mae'n tueddu defnyddio peiriant gwynio. Mae'r gwynio fan hyn wedi cael ei wneud y llaw, a fi ddim defnyddio unrhyw peiriannau o gwbl. Hyd yn oed pan wy'n torri'r goeden lawr, dim defnyddio chainsaw na dim. Tra bod Geraint yn gorffen creu'r clocsia yn San Fagan, mae'r adeiladwyr wedi bod yn brysur yn Sgeiddiog yn tynnu'r gweithdy i lawr mwyn i gludo am 100 milltir draw i'w gartre newydd ger Caerdydd. Job done. Wedi cyfleu. Aros am y lori nawr i cludo fel nôl i'r amgueddfa. Edrych ymlaen am bainc ynda. Ond bydd angen ail adeiladu'r adeilad yn San Fagan mwyn rhoi bywyd newydd i'r hen weithdy.